بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Нтӏэ дыхуожьэжыпэ Алыхьым жиӏэмэ, Ат-Тӏыхьауи рахьимэхуллах фӏэщхъуныгъэм, акъидэм ехьэлӏауэ тхылъ къытхуигъэнам, а дыздынэсам пыдощэж. Сэ зэрысщӏэжымкӏэ, мис ещхь гуэр дыздынэсауэ щыта, а? Нтӏэ, абдей тӏэкӏу дыкъикӏуэтыжу хуэдэу тщӏынси, мис мыбдей флъагъур нобэ тхузэпкърыхмэ, дыхунэсмэ, Алыхьым жиӏэмэ, абыи хъер хэлъщ. Аращи, зы псалъэухам зэкӏэ дыкъеджэнси, акӏэ дрикӏуэн. ونحب أهل العدل والأمانة ونبغض أهل الجور والخيانة. Фӏыуэ долъагъу захуагъэрэ анэмэтрэ зыхэлъхэр, жагъуэу долъагъу лейзехьэхэмрэ анэмэтыншэхэмрэ. Аращ жиӏэр Тӏыхьауи. Дэ фӏыуэ долъагъу жиӏэурэ дэ жыхуиӏэр Ахьлу суннэ уал джэмаӏэм мис апхуэдэ хьэл хэлъщ жиӏэурэ. Цӏыхуфӏхэр, цӏыху захуэхэр, анэмэт зыхэлъхэр, ахэр фӏыуэ тлъагъуныр, ар ди акъидэм щыщщ. Цӏыху ӏейхэр, цӏыху залымхэр жытӏэмэ, загъэгусэну залымхэр. Цӏыху лейзехьэ, цӏыху анэмэт зыхэмылъхэр, ахэр жагъуэу тлъагъуныр, ари ди фӏэщхъуныгъэм щыщщ, Ахьлу суннэ уал джэмаӏэр абы тетщ, жиӏэурэ Аль-Имам ат-Тӏыхьауи рахьимэхуллах. Лъагъуныгъэр дэ гу, гу ӏуэхуу щытщ, гум епхауэ щытщ, щэхуу щытщ. Кӏуэ абы и нэщэнэхэр цӏыхум дэплъагъу щхьэ езыр гура зэрылъри, дэ дызыхэт акъидэр нэхъыбэу зэхьэлӏар сыт? Цӏыхум и гум илъра, гукӏэ и фӏэщ хъура? Мыбдежым дей лъагъуныгъэуи зи гугъу ищӏыр диным ехьэлӏэжа лъагъуныгъэра. Амырауэ цӏыхум езыр къэзылъхуа, е езым къилъхужа, е и щхьэгъусэ, е гъунэгъуу къыбгъэдэт, ахэр зэрилъагъухэр фӏыуэ мыбы ехьэлӏакъым ар. Атӏэ, мыбдеж зи гугъу ищӏыр езы диным и кӏуэцӏкӏэ езы Алыхьыр плъагъун, Алыхьым фӏэфӏыр плъагъун, Алыхьым и жагъуэр уи жагъуэу щытын хуейра мыбы къригъэкӏри, мис мы цӏыхуфӏхэр фӏыуэ долъагъу, цӏыху ӏейхэр жагъуэу долъагъу щӏыжиӏэр, цӏыхуфӏхэр Алыхьым фӏыуэ елъагъури ара фӏыуэ щӏэтлъагъур, цӏыху ӏейхэр Алыхьым жагъуэу елъагъури ара жагъуэу щӏэтлъагъур жиӏэра нэгъуэщӏ. Уеблэмэ цӏыхуфӏхэм зэи зыри къытхуамыщӏауэ щытми, езыхэр зэрыцӏыхуфӏ къудейм щхьэкӏэ, Аллаху Тэхьэлам къабзэу зэрыбгъэдэтым щхьэ фӏыуэ долъагъу. Цӏыху ӏейхэр я ӏеягъэр зыкӏи къытлъэмыӏэсамикӏи, итӏаникӏи ахэр апхуэдэу зэрыщытым щхьэ жагъуэу долъагъу. Аллаху Тэхьэлам ахэр жагъуэу зэрилъагъум папщӏэ. А лъагъуныгъэр Дин и кӏуэцӏкӏэ зыр Аллаху Тэхьэлэ езыр фӏыуэ плъагъунра, ар а ибадэтым и купщӏэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщщ, а ибадэтыр зэрызэхэлъ ӏыхьэхэм ящыщщ. Аллаху Тэхьэлэр фӏыуэ зэрытлъагъум хуэдэу нэгъуэщӏ зыгуэр тлъагъунуи дыхуитыххэкъым. Ауэ абы къикӏкъым залымыгъэкӏэ Алыхьыр лъагъу фӏыуэ жаӏэу. Атӏэ ар къыбгурыӏуэн хуейуэрэ, къыбгурыӏуэмэ умылъагъуну ӏэмал иӏэкъым Аллаху Тэхьэлэр. Цӏыхур зэгупсысыжу щытмэ, нэгъуэщӏ зыгуэр елъагъу, зыгуэр фӏыуэ елъагъу цӏыхум. Щӏилъагъур сыт? Мыбы щхьэкӏэ, мыбы щхьэкӏэ, мыбы щхьэкӏэ. Мис а щӏилъагъур псори къыздикӏыжыр къапщу щытмэ, Аллаху Тэхьэлэм и дей. Фӏыуэ гупсысу щытмэ, Аллаху Тэхьэлэр фӏыуэ имылъагъункӏэ ӏэмал иӏэкъым цӏыхум. Аращи, абы и лъагъуныгъэм пэбгъэув хъун, абы теухуауэ абы ӏыхьэгъу пщӏы хуэпщӏ хъун, зыри щыӏэкъым, ӏыхьэгъу пщӏыми, ӏыхьэгъу пщӏауэра, нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, ширк, ширк блэжьауэра. Етӏуанэр езы Алыхьым и цӏэкӏэ, абы и хьэтыркӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр фӏыуэ плъагъунура, мис ара мыбдежым дей зи гугъу ищӏыр Ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллахь. Ар хьэдисхэми къыхощ а иманым и лӏэужьыгъуэхэр мыуэдиз хъумэ, Абыхэм я нэхъ къару зыхэлъу яхэтыр Алыхьым и цӏэкӏэ зыгуэр фӏыуэ плъагъунура, Алыхьым и цӏэкӏэ зыгуэр жагъуэу плъагъунуращ, жери. Уеблэмэ иманым и ӏэфӏагъыр цӏыхум зэхищӏэнукъым, мис апхуэдэу Алыхьым и цӏэкӏэ фӏыуэ илъагъуу, Алыхьым и цӏэкӏэ жагъуэу илъагъуу зримыгъэсауэ, жери. Зэрыщытын хуейр ара, ауэ зэрыщыт, зэрыщытыр араӏым. Дэ дызэрызэхэтыр дауэду, дэ дызэрызэхэтыр нэхъыбэу дунеягъэ ӏуэху теухуауэ зыгуэр фӏыуэ тлъагъуми щӏэтлъагъур, дунеягъэ ӏуэху теухуауэ зыгуэр жагъуэу тлъагъуми жагъуэу щӏэтлъагъур. Ар нобэкъым къыщежьар. Атӏэ А нэхъ зэманыфӏхэми апхуэдэ тхьэусыхафэ къапсэлъу щыта имамышхуэхэм, щӏэныгъэлӏышхуэхэм. Ибн Аббас, радиаллаху анхума, и псалъэу щыӏэ, нобэ нэхъыбэм я лъагъуныгъэр е я зэкъуэшыныгъэр дунеягъэм нэхъ теухуауэ щытщ, жерикӏи. Ауэ абы и фейдэ, фейдэ зыри къыхахынукъым, абы и сэбэпынагъ къыхэкӏынукъым, жерикӏи. Сыт щхьэкӏэ? Абы и щхьэусыгъуэр дунеягъэкӏэ сыт пщӏэми, ар кӏэщӏщи ара, ар иухри ара. Псом хуэмыдэжу Адрей дуней къакӏуэм зэран щыхуэхъум и дей а лъагъуныгъэр. Ара Къурӏэн лъапӏэми къыщӏэкӏуэр зэныбжьэгъуу фӏыуэ зэрылъагъуу щытахэр а махуэм зыр зым бий хуэхъужынущ жерикӏи. Щӏыхуэхъужынур уэ сыщыбгъэуа, уэ сытебгъэгушхуэри мы гуэныхьыр сыбгъэлэжьа, уэ мыбы сыкъыхуебджащ, жиӏэнурэ зэфӏэнэжынухьэщ. Илля аль-муттакъин. Ауэ тхьэшынагъэ зыхэлъхэм я ӏуэху нэгъуэщӏу зэрыхъунур. Щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэщ а нэгъуэщӏ лъагъун жыхуиӏэр ӏыхьищу яугуэш жаӏэ. Япэрей ӏыхьэр Къабзэу, нэгъуэщӏ зыри къыхэмызэрыхьу, мис а мылъагъуныгъэ жыхуиӏэм щыщ зыри къыхэмызэрыхьу, фӏыуэ плъагъун зыгуэр. Фӏыуэ плъагъупэн зыгуэр. Ауэдэ зыхуэфащэр къабзабзэу Аллахь Тэхьэлам бгъэдэтра. Ар хэт? Мэлэӏичхэр, лӏыкӏуэхэр, бегъымбархэр. Мис ахэм е ахэм фӏы дыдэу едэӏуа, мис а сахьабэу ди япэ ищахэр. Мис ахэм теухуауэ ди гум къабзагъэ фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри илъыну дыхуиткъым. Етӏуанэр абы и пхэнж дыдэра. Мис а Аллахь Тэхьэлам ахэр ауэдэу щыбгъэдэткӏэ, мыдрейхэр нэгъуэщӏ зыгуэру бгъэдэтурэ я фӏэщ мыхъуху, зи фӏэщ хъухэр жагъуэу ялъагъуу, мис ауэдэу дунейм тетхэр, мис ахэм теухуауэ лъагъуныгъэ уи гум, дин лъагъуныгъэ уи гум къэкӏыхэнкӏэ ӏэмал иӏэххэ. Ауэ и пэм дей къызэрыхэдгъэщауэ, диным емыхьэлӏауэ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ плъагъункӏэри хъунущ ар. Уеблэмэ, уи щхьэ ухуимытыжу плъагъункӏэри хъуну. Псалъэм папщӏэ цӏыхум журт чристэнхэм къахэкӏа къишэну хуитщ жиӏэу къакӏуэӏэ. Журт цӏыхубз е чристэн цӏыхубз къишэну хуиткъэ муслъымэным. Абы дин зрихьэкъым, Аллахь Тэхьэлами хуэлажьэкъым. Ауэ итӏанэ икӏи цӏыхум ар илъагъуну, абы щыщмэ и щхьэгъусэ е и адэр, и адэ-анэр, дин зэрахьэм псалъэм и хьэтыркӏэ. Ауэ итӏанэ икӏи фӏыуэ илъагъуну, ауэ щӏилъагъур сыт? Дин теухуауэкъым, атӏэ сыкъалъхуа, сапӏа, нэгъуэщӏ жиӏэнурэ илъагъуну. Дэ зи гугъу тщӏыр мыра араӏымэ. Ар зыщхьэщыхауэ щытын хуей. Мобы диныр зэрихьэми, жагъуэу слъагъун жыхуиӏэр, а жагъуэр дин теухуауэ зэрыщытын хуейр. Адэкӏэ езым и дуней тетыкӏэм теухуауэ зэрыдекӏуэкӏынур щхьэж зэрыхуэфащэм хуэдэу. Зыгуэрым лей епхыну, зыгуэрым нэгъуэщӏ зыгуэру зыхуэпщӏыну е пщӏэ хуомыщӏыну, абы къыхуриджэкъым диныр. Ауэ уи гум теухуауэ динкӏэ узыхуэсакъыжын хуей. Ещанэр лъэныкъуитӏым хуэди зыхэлъра. Лъэныкъуэкӏи фӏы хэлъщ, дин хэлъщ, лъэныкъуэкӏи гуэныхь елэжь цӏыхум. Ауэдэ дауэдэу зэрыплъагъунур? Езыр фӏыуэ плъагъуу, и гуэныхьхэр фӏыуэ умылъагъуу убгъэдэтыфыну? Сэ уэ фӏыуэ узолъагъу, ауэ уи гуэныхьхэр фӏыуэ слъагъу. Ауэдэ зэрыщытыну арауэ ущытыфыну ауэдэ? Хьэуэ, и гуэныхьыр фӏыуэ плъагъу хъунукъым, ар абы тепсэлъыхьыххэкъым, ауэ Сэ уэ фӏыуэ узолъагъу, ауэ уи гуэныхьхэр фӏыуэ слъагъукъым жыпӏэну тыншкъым, ауэдэу хузэхэгъэкӏкъым ар цӏыхум, цӏыху къызэрыгуэкӏым. Ауэ дауэдэу мыхъуауэ щыту щытми, цӏыхум фӏы хэлъым теухуауэ, а лъэныкъуэмкӏэ фӏыуэ плъагъуну, ӏей хэлъым теухуауэ, жагъуэу плъагъуну, ар ара зэрыщытын хуейр. Зыщхьэщыхауэ тӏэкӏу щытын хуей. Ар нэгъуэщӏ, Мухьэрбий. Къыхуебджэн мыхъумыщӏэ хэлъу щытмэ, мы зыхэнын хуей жепӏэныр, ар нэгъуэщӏ, дэ зи гугъу тщӏыр исту. Къыхуебджа нэгъуэщӏа иджыри хэлъ, зыхинкъым. Е хузэхэнкъым зэрыжиӏэмкӏэ. Аращи, дауэдэу узэрыбгъэдэтынур? Узэрыбгъэдэтынур уэ гуэныхь болэжьри, сэ уэрэ сэрэ зыри зыхудиӏуэху, уэрэ сэрэ нобэ щыщӏэдзауэ дызэбийщ. Жиӏэн хуейкъым, атӏэ а фӏы хэлъымкӏэ бгъэдэту, мыдрейм теухуауэ зыхуэсакъыжу щытын хуейуэра.